la memoria de 43 estudiantes desaparecidos, 22 civiles ya rendidos y muertos en Tataya, Estado de México, 26,000 desapariciones forzadas y 11 millones de connacionales indocumentados que Donald Trump quiere regresar de tierras que alguna vez fueron de ellos. Con tanta intolerancia, solo quiero que me digas cuándo se van a acabar la corrupción y mentira. El pueblo ya está cansado, sufriendo día con día. Promesas de candidatos que algunos luego lo olvidan. Cuando ya crezcan mis hijos, espero estar a su lado y decirles frente a frente que yo nunca me he rajado. Me